Ĩtina wa ũneeni wa mũandĩki mũkwatanĩthya wa kyama kya UDA na mũyumbe wa Mwala, Vincent Musyoka, wa kũweta kana ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e nĩ kyama kya Wiper kĩwanzanĩ kya Uhuru Park ũnaĩ wa kĩmbaĩ na wa Akamba oka, yu mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa Ũkamba na ĩngĩ MCA mwolotwe mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Ndii Kĩvuva, nĩwavũthĩĩsya ũneeni ũsu, aikũlya mũyumbe ũũ wa Mwala aumanwe na ũneeni ta ũsu. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Masinga Central, Joshua Mwonga, ũla waelesya kana savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ ya mũtongoi wa Wiper Kalonzo Musyoka ndĩĩsa kũũngama kwa nzĩa o na ĩmwe, na vala wakũlya atongoi ala mateũkwatwa kana mateũkwata mbau mũtongoi wa kyama kĩĩ kya Wiper meyũmbany'e kwĩthĩwa na ĩvinda yũmũ mũno ya kĩ-ũteti. Daniel Mwongela nũkũelesya. Ndii Kĩvuva, na ũla nĩ mũkwatanĩthya wa kyama kya Wiper vaa Ũkamba, elesya kana ndeto sya mũmbunge ũsu wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, iyaĩlĩte. Ndaelesya kana kũvũthya mũtongoi wa kyama kya Wiper na ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e kĩwanzanĩ kya ũthyũmũĩa ene nthĩ kya Uhuru Park nĩ ũndũ ũtaĩlĩte. Ndienda nĩsũngĩe ndeto nĩw'e syaneenwa nĩ organizing secretary wa kyama kyu kya UDA, MP wa Mwala, Mheshimiwa Kawaya, nĩw'a yasya kana delegates conference sitũ ila inaĩ Uhuru Park inaĩ ya Akamba athei. Nĩmwĩe, Akamba no andũ na nĩ mbaĩ ya nene ya kana Kenya. Na ethwa wenda twasye manaĩ Akamba, ĩ, manaĩ Akamba, na Akamba na aingĩ. Ethwa no mo makwatie ũka mũkutanonĩ wa Stephen Kalonzo, nĩnonie Kĩrĩnyaga yusĩe Akamba na aingĩ. Nĩnonie Embu kusĩe Akamba na aingĩ. Nake MCA wa Masinga Central Joshua Mwonga nĩwakwata mbau ũneeni ũsu. Ndaelesya kana ateti ala mate ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper nĩvatonyeka makethĩwa na ĩvinda yũmũ ĩvindanĩ yũkĩte ya ũsakũani wa mwaka wa 2027, ethĩwa maimũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa savalĩ yake ya ũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ ndyenda kwasya, mũndũ e kĩtĩnĩ ĩũlũ nĩonaa ala me nthĩ ta atumanu na matetesĩ ũlĩsa kĩtĩ. Mheshimiwa Kawaya wĩ mũnyanyawa, Mheshimiwa Mwalyo wĩ mũnyanyawa, na kĩla naĩle ũmũtavya, nĩenda ũmbĩa ve mbua yũkĩte, mbua nene mũno. Na mbua ĩĩ ndĩntho mũndũ osa mwavulĩ akeyuĩĩsya, eka mwavulĩ wa Wiper Patriotic Front. Kĩla naĩle ũmũtavya, inyw'ĩ osei o kĩla mũkwosa vala mũĩ, na ĩndĩ matukũ mavika, ala ngengele yĩkũnwa nĩmũkũlye mwĩsyoka o nyũmba. O na mwana mũvotevu athi aya mbesa na malĩ ila wanengetwe nĩ ĩthe syathela, nĩwesie ũsyoka nyũmba. Na ooka oaĩwa kasalũ. Na ithyĩ tũi na kĩmena. Mheshimiwa Kawaya, ĩyũmbany'e, kĩĩ kĩ mũsyĩ, na ĩndĩ ndũsiĩĩkya. Vinyanĩ wa Yeova, Kalonzo nĩwe mũsumbĩ wa thanthatũ ũla ũkĩte. Ngai nĩwĩtĩkĩlĩte, na andũ ma Kenya nĩmetĩkĩlĩte. Kwoou o naku no ngũkwĩsũva, kana eka ũtinda ũsiĩĩe kĩw'ũ kya athi na ĩthanzu, no kĩũvĩta, na ũkakĩw'ĩla Indian Ocean mwaka ũtanamba ũthela. Seo syĩndũ. Na kĩla kĩngĩ nĩenda ũmwĩa, ekai kũtinda mũyasya Kalonzo oke, Kalonzo oke, oke silikalĩnĩ. Inyw'ĩ mwĩ nthĩnĩ, mũetete kĩ? Na ve kĩndũ kyosawa mũyose, ta inyw'ĩ ko mwĩ anini. Mwĩ anini, osei kĩla mũkwosa, lakini Kalonzo ngalĩ ĩsu ndekwĩkata, ndekũka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.